Maupoepoe ma le maualunga o le nei. Sui laua fionga le Tofaeono Malepeai o le ekalesia. Ala la tai atu foe le ti akonu tai o le tātu ngā. Pa ia foe la uwhenga luenga le tu e sunga ia o ao mo latu au ainga. Ta inane foe le tina malo loto ina. Ia au Samoa wau fia poto le nei tai au. Wo ma ainga mai masani. O te whata lofa mo whawhei loa i atu. I le suafu manu malo le tua le tama. Le tua le alo. Ma le tua le anganga pa ia. Ai le alo whaiva wale wha moe moe le nei tai au ma le tāpu ainga. O te wā watu alo alo. I eo le masani lava si tātu nu. O atu wheo fo whai le anga le leo le tua. Go and share God's love. Tell everybody that God loves you. And so do I. Leile tua. Ite miuma. God is awesome. Let's tell everybody. Samoa mai. O mai se tatu tapua i atu i le tua. Come and let us worship God. Wa fatu mawina i le li'i. O lona nofo a li'i i le langi. Wa pule au hao fo i lona malo. Whamanua atu ia i le li'i o tau ana au umalava. O tau ana au auna. O e whaia lona finangalo. The Lord has established his throne in heaven, and his kingdom rules over all. Praise the Lord, all his heavenly hosts, you his servants who do his will. Praise the Lord, O my soul. Let us pray. Your sovereignty reigns throughout the world.
We marvel and take in account your majestic and holy ways. We praise you today and solemnly ask that you bless us with your abundance. Holy Spirit, our provider, speak to us as we do your will. In Jesus, our miraculous Lord, we pray. O le pule au au ala ua fio, ua mawalunga mamaupoe po e aile nei tai au. O le tai au vi inga, e ala langa ma pepese whaafutai I lau sitsiri ese. Awina mo I mātou lau wanganga pa ia, e atoa ma anoa aile nei taulanga mo la ua fio. Ono Yesu ke viso malana whaulatanga, wa mātou tatalo atuai. Amene ma amene. I le tua, I le veinga o saunia le tātou au whai pese, o le pese o saunia iwa se fulu ma le tasi.
ai, aleluia. Aleluia pena. Ivi ina le nei tae au le lofo le tua. Soafa man malo Yesu ke viso. Toi le lima le whaatalofa. Ia le tātou nulotu le nei tae au. So lau sunga le toina. Tina le ngā luenga. Malu lau whai ngā luenga. Ia lo le kalesia. O whionga le teitei whono ma lau lau a whono. Te mama tua ma tina matua lava yalo ma whanau. Le alofo leo le tua. Ma le ifua mai ai pa ia le tātou nu. Ia le whafoio no tātou vala. Ia le alofo le tua leo tātou wheloai. Non mautu pa ia. Ia wale sauninga le tua le nei tai au. Manuia o tātou matua. Manuia o tātou ta mama tina matua. E whaio le mwhaio na tātou wai le nei tai au. Ia nisi o lo malanga lu tātou nu. Ia o le alofo le tua lea. Ia o lo manuia ai lo tātou ai. Ile nei tai a fau. Tu maulai le tua lo lamving. Nei maso umai o le whaavau. Whaavau lam. Whaatai. Na whionga ti a kono taitai le tātou nu. Ia wā fōe le ngā luenga. Pe ono o tau whaafonga ma o whaalongo. Tu langa lo to oto ai le soifua ma le tātou wola maloloina. Vi ia pele tua I lona sili ese. Ia ai mese ai fōe le matau tia ma le mamana ona a aolofa. O lo tali sa pai ai pele le tātou wola. Le whaaftaitele mo ngā luenga le neitai au e sā ngai maia. A wina mai o tau finangalo. Se o taitaina I tātou I lumo le tua e ala I le tatalo. Join me in prayer. Tālau le fōwhanga. Ina wa mai ana fausia le pale ali o lau ngā luenga fōwhua malona si o manga. Ne e tulei ma whetalai le tua o le a e malo lo I le aso fitu. I le awina atu foi o papa maa I le tamā ia mose. Ma le tuleinga ma lau saunuanga. O a avatu le tua le whailo. Avatu iai lātou le whailo. O le sapati, ia lātou tausia, ma ia tausisi I le whamaoni. Ua malei fua mai lau whanau I le neitai au fau. A o le sapati pa ia o le aso I whaasino tonu ia te oe. Ua le ngau ia aise leo le tua, a o sa mātou wanga. Ua nao na mātou puna nou mai foto ele le tua I lau mamalu ma lau siri ese. Le tua whaaftai. Whaaftai mo ngā luenga te tele, a o lo walofa taitai. I nei aso e ono sa mātou folau wai I le nawa I aso sa. Whtai ai mātou I tu ngā o leola. Ua vea mātou wheese inga le tua. Ua punitia I le mātou vaai I la ua fio e au le ngā luenga. Ua ngalo ai la mātou wala awina. E whaaftai tama. I lau mau papale. Ma lau onsa ia pēr la mātou vai. Whaaftai wale tau I masui mai I lau tō sā. Awe e sila mai I lau walofa tū noa. Ma le wha maoni o lau tau singa. A langa leo le oli. Ai tali whai tau le au whai pesi le aleluia. Wa mātou patipati ai le nei tae au e pēna mōli mau I le mātou tamati a kono taitai. I le māwalunga le tua o le soifua ma le ola I le nei māwhtanga. Vi ia la ua fio le tua o vaaia. Fōlinga la le lei o la ua fio I tonu le nei whale tāpuai. E fau I le vaai. Ai le fau I lau sila le tua o wao la ua fio. E te whai me fōu I aso uma le soifua ma le mātu wola. Nisi o tau ainga. Nisi o wō. O lau au whainga luenga whainga sorai. Ia lea wato o manga mai le whale tāpuai. O lau a whio le etena fō whaftaita ma. A wai le masani ai. Ia ua vea le neitai au ma le tāpuainga. Ono le tausi sa pati la vai o le Samoa.
le e ulu fale lava I tonu lau malu pe o la sa. Whaaftai fo I monisi o whanau. Wa maua le moli maua, to o manga mai. Wa malo loma mapu mai. Ta wāti na e le tua se amatanga fau. I le soifua ma leola. Ai walato whiriwhilia le nei whangaloa po le nei tala whaatai o Las Vegas. Se I tau mawhai aisa latu tai au fau. O nisi o lau au whainga luenga le tua na mātou ngā lulue. Ia e peitai o nisi o tō whinga mau whaamanuianga whaasosoa. Ia la watu ua I mātou au le angang o le whaamaloma le whaafutai. Ina lātou soifua tautua le tua I te tonu le nei aai. Te le fo I le sao malona o ngā. A o mātou tautua ina la ua fio I so mātou I loma se mātou malosi wa iai. Mori mau fa mai o lo manuia le au mātutua le au lusinga singa. Te māmatina. O loo tua iai le ngā ruenga masaili matangi iai se fautuanga a wale wha moe moe o le ekalesia. Ma lo pule wha aftai alofa le tua o lau tau singa wa maua lunga lea. Na ona mātou tatalo I fono ina ni le atoanga le tua le soifua malolo ina. Wha aftai le ia le tō whala inga o au mātutua o tātitia mai I malai. Le tō whawha tupu. Wa awina mai le tua ni ia mātu sāwalia wa o mai a mātu teimi masu. Le whaatau aina o alo ma whanau. Lo o anga ta pena le lātou wha moe moe le sāpati o mamua. Ai mātu vi ia lau a whiona o au mālofa pa ia. Lāra whai salama fu mai o tofi ia mai ia te oe. E oina mātu langona le whaatalelema le wha maoni o lona tausinga. Ai whaaftai lo manatu alofa mai le tangata ola ne e whaia. E le umale, le whaasoa ma le suamalia o au awhionga pa ia. Sa ili ma fau, sa ili fsoswani. E to manga me I upo le ola. Whaamatala mai le tu noa la ua fio mai ananafi. O lo o soifua ma matu wola ile so. A ole upumoni lava ma le wha maoni e tau aveina la mātou wha vavau. Wha aftaitele le tue le ngā luenga mana lo lava nganga pa ia. O lo ngā lue ina pēr le maa o mātou loto. Ma tau ma wha matala ia I mātou. O wane I o mātou ma mau ese I le ala. A ole tumtumungo le anganga o le wha malo. Ma le anganga wha aftai. O le lau ai wa to oto I malai. Le taulanga o le soifua, le tino ma le toto. O le na nuti mamoia ma wha malingina. Ono le tangata ma na sala. O le toe fisota I atu o le lalo langi ma le I le langi. E peo ne mwai fuafuaina I le mātungo fiemalo na atoanga. O le na wha mativa ina ia lau a fio. O lo walofa. Ina ia lavea ina le tangata. Ma ia ola I le pāngo tā. Ta māwha aftai I le soifua whai taulanga o Iesu le keriso. O lea wa ola I mātou. Ma mātou maua I le wha moe moe wha vavau. Lea li e. O lo si o mia I mātou I le fili ma ona au. Wa le ma whai tauina fi tā matu ngā o le ola lo ftai ai ma I mātou. Wai ua na whaoa le tua, le fia malo mātou oli e tau tua I a te oe. Ua whaapongi sa ina o mātou mata I a mātou tō whinga, ua ngalo le mātou wala awina, ono le manatu o le tangata lava ia. Mātou whaato ese I o luma I le neitai au matau tino atu, o a mātou vaivainga. Se ma mātou a leo. Ta mawha mangalo mai. Wha mangalo mai wa. A veo mātou langona. Ua wha lave I le wha lau te leina o lau whinangalo. Ua veo mātou langona. Ua le maua I se fisota inga ma se mātou whiofo fua inga. Ua veo mātou langona. Ua le mawhai ai ona mātou wa ai le lau tele. Ma le matau tia o lau tala whaola. Le ali e o li fonga o lau nuu I le nei tai hau.
Le ia se tasi e ato toa. E se uma I mātou. A mata mai le leo lea, se i o lava I a mātou whanau. A whai wa ela I mātou le whaatinoina o lau ngā luenga. A o le tausinga o mea lofa pa ia ma whaamanuianga I tele. O e tō lau mo le tangata. La foia I nuu le au ngā. Awana I mātou toi whaitauina. A ia te mai ai le whaamoe le tangata. Ia mātou pūna nau mā ngai le lumanai. Ta tālo le tua, alo whangia le mātou le whaamaoni, I le whaatinoina o mātou tō whinga ma le wala awina. Ta tālo whaato ese le tua, a wawa le atangia oe I le tele o teimi maaso I le mātou wola. Ta tālo atu ma le whaato esenga le li e, wa le mawhai na mātou wala lo whatu. E o lava I le whaamangalo atu. E peo na lo whangia ma whaamangalo ina I mātou. O nei mea uma le tua. Mātou mamoli le tafoe le sātauro. Ina ia singa mai ai le toto pa ia. O le māmoe le pōnā. A o lo walo pele o Yesu le keriso. Na ia tau a moa o mātou a venga. Ma mātou anga sala. Le li e. Ia moe mā ngalo mea uma. I le tafue o le sātauro o lau a fio. Mātou tatalo mo lau whaamanuia. A mātou lu whafo le nei whale. Ia whaafauina I mātou le nei tāpua inga. Ia whaaleo ina le mātou I lau while mu. Ma ia malu puipuia I mātou I lau tūnoa. Ta mā, angale le nei e kālesia. Whaamanuia le nei e kālesia. Ua whaamatua ai le tala le lei le whangaloa nei. Ua vea mata māma tinao sio mātou nuu nei. Anga le lei le ie le aulu sina. Ia whaafua lewa pēr le mālosi ma le ola. Le toa tele mā lātou ngase tū ngā. O lo whinafinau I au ma pō mahau. Au mai alo while muse I wha ofu ai. Ina ia mātou maua se mālolonga. Mātou te tatalo le li e, mo le mālosi anga o le nei e kālesia. O ao ti akono, mo mātou teito o rua. Au ne ia mātou tuli moe ia mātou tō whinga. Au foi ne ia mātou solo muli le li e I mea whaingata. Ai o ina I mātou I le whatuatua. Ia ine ia maati ai le tua le mātou wha moe ma le pelu wha le anganga. E tō matau ma whinau pēr mo le ngā luenga. A wāe, I uina mātou langona le whatau wha. A wai a lātou a au mo mātou lima. O lau e kāle sia ma lau tala le leile le ie. Wha au penga ina I mātou I le whatuatua, le ono sai, le wha pale pale. Ai sili ai o le alofa ia soa I mea uma mātou te whaia. A wao fōlinga ia ke riso e pēna fausia I mātou. Le lumanai le tuo le kālesia o a mātou whanau. E a o a I lātou. Ina watala vau a o na whaima tangata matua I le toi te ese. Lo mātou tapena le li e mo le lātou aso fia. Saunia I lātou whale anganga. Ma I e wheso soani le tu I le ngangana pēna e whai mea lofa mai mo I mātou e ala I le wha Samoa. Ta tālo fo I le tua, le wha moe le nei fo I vaitau, a anga ta pena le li e, pulenga ma mta ngā luenga mo ngā luenga wha I o le tausanga. Ia wha pena ana, tō whasi le taua I tonu o mātou loto maganga, a mātou vai, ia tepa tau lai pēr ia te oe le tua o tō manga. Te tālo mo mātou uso a māloi le nei tai au. Ia ilo file mu, au mai au whaamanuianga sau tua lasi. Whaaftai le a whea o I mātou, a wāle wāfso tai malau a fio I le nei aso. Ai atu ua le māwhtanga, tuli loa I lātou le tua I au whaamanuianga. God, we are surrounded by trials and temptations of life, which unfortunately, it takes our sight off of you
and we forget and lose focus of our calling and what you have called us to do. But we ask that you give us the strength within these circumstances. Teach us to be humble and accept life for what it is. There is no perfection. Only our provider, you, Jesus Christ, are the only perfecter of life. But we ask that give us the eyes of love, so we may love through trials and troubles and hardships, so we'll be able to forgive others just like how we've been forgiven. We ask for your blessings to be upon this congregation and her members. All of the families that have their ties to Etena, bless their homes in your abundance. We have many who are traveling afar and near, unable to be and worship at this hour. Be with them, O God, as they continue with their occupation. We remember our children of tomorrow who are continuing their studies in higher education on the university levels. Oh God, protect them, clothe them with your armor, bring them home safely, and one day in the future, God, that you will provide for us. We also remember Samoa. Samoa is a sae masisifo le mawhaiona tu ua I le mātou tatalo. Le lalo langi le li e. Ia toa mailo fi le mumo I mātou. Ia mātou I loa oe. Ia afia lau fina ngalo ia mātou filinga umai whai. Ngā luaina o mātou taitai ma whaururunga le tu o mālo ma ekalesia. Whaalaputonga ma whioanga manu. Ia lo whangia le tua, e leo whaingo fia le lalolangi. Ua whewesi ai ma whewaiwai ai I mātou. Ai leo le mafuanga le na whausia ai le lalolangi, ma lau fōwhanga pa ia. Alo whangia le tua, ia o aoina I mātou I le mātou vaivai. Ai aoina mai le fi le mu o lo wanganga, ina ia nofo o whealo whani, ma wheawatai ai mātou umma. Sau se teimi le tua le a mātou tau soa I le ngā luenga. O le mafutanga tina, ma le vaivai. Ia lo whangia le tua le tu whaatasi so mātou tau mawhainga. Ia whapenana. Na mua I le taulanga o le soa ai mawese ai le tua I whilangalo maloto le au whaalongolongo. O le talisuanga pa ia o lau wafio le moonga lea. Ma le mafuanga wa mātou au whanga poto mai le nei tai hao. Saunia whaaleanganga I mātou I lona talia ina, ai mese o le au whai ngā luenga lo lufi ma whaasoaina. O a mātou tatalo ia le tua. Mātou mamoli whaatasi ai ma le lasi ma le tele. O talu talonga lilo I whilangalo maloto. Mātou tu inatu ma le anganga wha maulalo. E ala ia Yesu, lo mātou a li I whaola. Amene. Se lau valus fun marfitu o le pese o saunia le tato o fai pese.
Se lau valus fun malfitu. Pai tauina tu spaia. Mo le nei tae ole a whaunga ina le tusi e le au tau mawhai. Ia e tau mawhai a tuaisi ngā luenga. Silsilane le Habbakuk. Habbakuk lona mata au pe tonu. Ai ole a tātou whaitau mai le whaipu se funu ma le ono. Se eo atu le se funu ma le iwa. Our Old Testament passage is the book of Habbakuk, chapter 3, verses 16 to 19. We will read responsively from our Bible, the Psalm 1 Bible. That's our New Old Testament passage. Habbakuk, chapter 3, 16 to verse 19. Ola tātou whaitau whilafua iai. Ia, mai le tātou tuspa ia Samoa whaafonga maia. Ia fionga pa ia o le tātou watua. No au whaalongo ai, ona sa putu vale ai lea o lok manava. Sa tete o la ngutu i le leo, wo o mai ai le pala i o wivi, wo o te temu ai lava.
ai file mua o le aso le pupuanga pe alwa e oia i le nuu e si i mai le taua ia te tātou. Ai peitea iau, o te oli lava i le li. O te fia lava i le tua o lou whaolatanga. Ioane se fulu maleono. Se fuluiva se o atu le lua se fulu malefa. The Gospel of St. John, chapter 16, 19, to verse 24. Ioane, se fulu maleono, ala ato e whauau mai le tā whaitau mai le se fulu maleiva, se o atu le lua se fulu malefa. O sila fia Iesu, la lato fia fesili mai ia te ia, o na whapea atu lea ia te ilato. Pe tau te whelaflafu ai ea i le mea, no o whai atu nā. E toi I titi o na o tau le va ai mai ai lea ia tea. E toi I titi foi o na o tau toi va ai mai ai lea ia tea. A whanau se whiwhine wuti ngā ai o ia, a wāwo o ilo naso. A uma na whanau mai o lana tama, o le toi manatua e ia o lona tingā. O na oli, ina wa whanau mai le tangata I le lalolangi. O le aso tau te le toi fesili mai ai ia te au I se metas, e moni o te whaiatu ia te o tau. O mea uma tau te ole atu ai I le tama I lo ingoa, e fwai mai e ia te o tau. Le tua feta lai, fofonga mai pea, a oai mai pea, whaapoto mai pea, ina ia mātou nofo I le malama, ia wā fionga pa ia e peo na mātou whaitawina ma whaalongolongo ai. Ia o onga lawa ia o le tangata tau mawhai ma le soifua le tangata ola, ia maua so vi inga ia latu ina mātou malosi. Ia tu mau ia te oe le whaanetanga nei se yo I le whaavavau lava. Amene. For mai tu maule oli I le tua. Remain joyfully in God. O le manu lau tile nā le mau whaam taum whai. Ia o le a mātou swalau pule ai. E peona masani ele nei nu. Ia o wai sa pati o masina. Ia e whaatino ai foi nāmala na au taum whai. Ia o lea. Ia o te wala watu ai malo u whaaloalo. O atu le whaasolongo I le paia o le mafutanga tina. I tau te mōli mau e tūsai fo I masapa kuka ma le mata upu o tātou whaitawina. O le awanoa mo le mafutanga tina o le kalesia.
alofa ma le agalei o le atua. Mātou te avatu ai le lima o le whaatalofa. Lau sunga taitai, sunga toiina, Ailao Tofaeono. Ma le paia, ma le mamalu, o le kalesia I Etena fou. Mātou te whaawhiloa ai atu foi. I uso, ma e masani, wasia si mai I le nektahe fou. O lona whaamantunga paia. O le kampani le nei al mafutanga tina. O lo osu ai, lo mato tina whale anganga. Doris, le iato, Malepeai Tofaeono. Ma le mato presidente o le nei mafutanga. O le whalitua o le awao. O taumate osa. Ia ma le mafutanga malu a tina I Etena fou. E mātou te le toe au ili, le anganga o le aso, o mai ona tō laulauina e le tātou ta ma ua whaitauina foi e le paia o le awhia. A la mātou a matatu I le whaafowina o le mātou maafutanga ma le atua. Wa male pele pesoo, talu I mātou whanau tangata sala. Lucas Fubalu, a lona mta upu sifutulu. Sauni, awa moa, tātou whaitau whatasi. Polo na fatfata, o whape atu, le atu ai, ia e alofa mai a te au le tangata ang sala. Pese se lau tu wha. Le manulauti o le nei aso. Tu mau le oli le atua. Tu mau le oli le atua. O le upu oli. E tau winga whaatasi ma le upu fia. O le upu fia. E fia nei. Ai mouta e hau. O le upu o le oli. E tu mau e o le whaavau. O le tatalo sa pakuka I le atua, malona whaali mai. Na whaalongo ai sa pakuka I le matautia o lona whaali mai. Na sapa tu vale aila na manawa. Tete o na laungutu. Ma pala o na iwi. Ai peitai. E uia I nei mafutianga e tele na ho o I le au ona. Ai whai mai,
na maua lava lona toa file mu. Mana ia whapea I fo. O te oli lava I le alii. O te fia lava I le atua lo whaarutanga. O le a mātou mori mau atu e tusa o mau e tolu e whaamalama atidi ai le anganga po o le manu lauti o le asu. O le mau momua lo to tele whaamalosi. Lo to tele whaamalosi. Isaias fufa alfai upe tolu si o lima. Isaias fufa fai upe tolu se i o lima a maua fai tau. Maulua, aua le whaia ina I le whaavaivai. Aua le whaia ina I le whaavaivai. Iopus futolu, mua e o tolu. A maea, ona toi sue le mua Samuelu, ta upuelua, a fo upu mua ma le lua. Iopus futolu, mua e o tolu. Whaara wau le Samuelu mua, ta upu e lua, a fai upu mua malua. Au maua fai tau. Whausa, oi oe o matalini e uma, o whāromo ai o talina manamonai, o mea wai loe o so, o te rofo I au, o te le whatawa ahu ia te o so, ai pe tali au, o te fia tautana I le o na maro si manapa, o te loto lawa I le ia mawhiwhiri mai atua. Mua Samuelu, ta upuelua, foi upu mua ma le lua, a maua fai tau. Ua tatala foi ana, ua whapea, ua oli lava lo loto I le ri, ua whamaolunga ina lo nifo I le ri, ua o mautaki ai e ta mai, a wao te fia I le o tanga mai a te oe, e le ai se pa I e tusa mai a ri, a wao le ai se tasi o na oe, e le ai foi se papa e tusa malo tatou atua. Mau tolu, o le malosi ua whaafowina. O le malosi ua whaafowina. Salamu e wha, foi upo e mua e o odvalo. Salamu e wha, foi upo mua e o odvalo. Fai tau. Lea tuai, leo te ami o tonuai, ie tani mai la wa watu, ue la ke ina unai le puapuanga, ie alofa mai a te au, mawafo mai la ustalo, o tau e whanau a tanata, tau te whaia maruma lo mamari te ia awhea, tau te loto e le lea whatawa, tau te sahi e le pepero, ia o tau I loa whaia mai tai le ali e tamata mi o atua mo ia. E whaafonga mai le ali I lawa awa si a te ia. Ia o tau se temu, awa nei a sala. Ia o tau mana tunatu I fo ia o tau loto I luma I o tau moena. Ma ia o tau fifi le mu. Ia whaitara mai e tau langa tatau. Ma ia o tau whaalango I le ali. E toa tele o whai mai. O ai ke a se whai loa mai se te mea leia te mātou. Bea li e whasama mai a te mātou le mana malama o foma. E tele le fia o e tu I lo loto. Ai titi lo lato I o na pō e whātere nai a lato saito ma a lato maina. O te taoto, o moe file mu. Awa o e le aliie, na o e lava, o no foai ma le file mu.
Isaia e toluvalu, fo e pumusuluiva e o luafulu. Isaia mta upotori sifuluvalu, fo e pumusuluiva e o luafulu. A maua faitau. O le ola, o ia lava e vi ati oe, e peo a lava i aso nei, e fai o alo fa maoni o le tamai na whanau. O whare na ako e le ri, ma so te taia o ne kina e le whare o le ri aso umolo ma te wona. A mosa ta poi fa, fo pasfulua e o sfutolu. A mosa e fa sfulua e o sfutolu a maua faitau. O te whaine ni mea ia te oe, o le mea lava lea i sara e lue, ia e stau ni ai lua te whitai ai malo atua. A wafa o tamai, o le na whaia mauma, mana whaia le matangi, ma o whailo i na atu e tamata rona manatu, o le na te liua le tai au e pōliuri, o le sawari lunga o mea maua le lunga o le rangi, o le alii, o le atua o au, o lona suafa lea. Fai mai le au tua le aso. Tu mau le oli le atua. Tu mau le oli le atua. Le tioa alanga le tinao Elisabeta. Amu ia oe Maria i fafine uma. Awa o le loto le nganga o Maria. Le oli tele. Le mafua anga lea na ia alanga ai mawhape ifu. Lo ua tuai, ia e whaia ia te au e tusa, ma lau whitalainga. A o la Yesu, na awhio mai e maliu, na tanu mia lo na tino i le ele, ina ia ngā loma ai le pongisa, ona o ata atou soli tu la fono. Ai wavala mai ai ata o le tae au, o le man malo, le ale tae au, o le tu mau, o le oli, i le atua e whaavau. Etena fo. I was not going to touch this. This is one of your big events we were dream about. Ole pulenga. We are not yet get there yet. But I want to touch a little bit. This is one of the best, joyful from God. It's a blessing. Our Father that's being laying in crown, they were dream about this event. Etena for wake up. It's one of your best blessing and you're joyful to God. The event le se amaua. Your dreams, a big dream, or affair, when, and who's going to witness this? You and I. God bless. Ole a matou whaai ue whaalau tele ina. O matou moli mau e tusa, ole nei manu lau ti matango fie, tu mau le oli i le atua. I se pese wa sau ni el maftanga tina. Salo, namaliu Yesu, ina iata mangalo, namalini lona toto, ina tasa oloto, o es lona ina, lona ola ofoina. Yoe, lo o yai lava au loto masapsalo. Na ia ta mangalo, na malingi lona toto, ia ta sa oloto, o e langona ina, lona ola ofoina.
soifua. Le potputonga mai spati fa mole maftanga tina. E mamoli tele le angangol fa ftai tina to ina malolo. E me sei foi il mamalo il maftanga wale. Te pena ma le saunia le leo le mau. O te manatu foi wa fa lau tele ma mata la tala i foi le tato mta upu. E pena ia ile tu si faitau mo le nei au mo oe mau. E ala i le perfetta o Habbakuk. O lea, e le toe umi se ngā luenga. O te taofi wa lava ma te toe, pine wha mau I upu, ma te ngofia pespesenga, e pēr na lātou taulangina. But the theme says that, for mai e, tu mau I le oli I le tua. Remain joyfully in God. For me to maui oli I le tua. It has a connotation for ngale fi momo wa mele. We're in here, then we're not. We come back in, then we're out. E le connotation ngale ka wa maile le manu lauti. Le wa maile tu ala lo mala popo inga for mai tu mau. O wole fi malu lo ya. But stay in there. Not in or out. You know, it's quite interesting because there's times too where I forget my salvation. There's times where I forget my calling because of trials and tribulations of life, what surrounds me and the occurrences that are happening around me. And I lose focus and I forget. Pali fa fitau lirola. Awa foi ni fainga tau o fe ngai pe mai taua. Pali to tu ngao le nei soi fuanga ma leola. O ma fua ina fa vai ai taua. I leola. O ta tiute fa matua. O le taola wo vala wina ma filia. What are some of the issues and the challenge and struggles of life that we are encountering today? Let me just name a few right off the top. Finances. Because our heart somehow clings to where the finances are at. O le mea lo ia ile te mau ainga pe o inai wha na nau wai le loto. Le wha lo, le wha soa. E leo se me wha ingo fie. Awala. Nisi o ainga le sta vale, nisi foi o fale tasi ale awala. E whaatino ai uma whatu ainga o le ainga. E le whaingo fie. Bring it to our kids. Our kids are faced with issues every day. Le whanong tatao whanau. O mea wa a fia le lato wola. Ai say tia ele ma fau le ta mama le tina. Then we lose focus of our purpose. Ale va fe avatai. Le va fe o fofoi. Le tau wha leanga, ma le tau wha leanga mai. O na masua I leo la ngona ma whamtalanga.
e le masani ai o tātou tangata. Whaamata wā, atangia pēr le tātou mau i le oli le anu whamai le manu lauti, po i tā ua le wa tia i le oli au mai e whai le lalolaki. That's just to name a few. But these are thieves. O tangata ngoi ia o lo soifua mala wala. They take us away from our joy. They take us away from what God has already provided for us. Oh, His salvation. We have salvation. We have everything. O mana tuale upo sapa kuka le amatanga lana tusi. E amata ile folaunga sapa kuka ilana tamai tusi lea. For my le tatalo sapa kuka for my le ie. I call you te wala awa tu ia te oe se I hafea. I te lefa for fonga mai. Lord, how long must I call upon you and you do not listen to me? Fano no ole perfetto sapukuka ono le tele o angasala. He's speaking from a community that has been divided. Wo fe ese ai mo fe vai ai la to longona. Fo mai o angasala la to yo le mo faita wina. Fo mai wole o to en mo se no fo le lei ma wa mo le ava fata. Fo mai wa asale sa waina. O naiti nā ma whanau. Mai e o whai le pule anga o whaamatahi. Se wa pule ma le alofa. Le hei ma se alofa o atangia I whautautanga ma whai unga wa lātou whai. Turn to spirituality. Mai wa ifo I tupua ma was a salva afi. Le tāpua inga I atua ese. That's what surrounded Habbakuk. And we have him saying, I upuia wo filia, ai peitai hau, o te oli lava I leli. This is his context. He's surrounded by all these turmoils, and he uses that adverb yet. Peitai, yet. I have my enemies here, I have my enemies there, I have my problems here, problems there. Wale mafaita wina, I peitai. O te oli lava I leli. O te fia lava I lo watua. O lo faulatanga. Come on now, people. How many of you guys can answer like Habbakuk? I'm pretty sure when we're in our drama, we complain. Alatu le tau whaleanga. Alwatu le tau mui. Ai le wa mai le tu a lalo Habakuka. Ai peitai. He doesn't say, remove me from here. I left my ai peitai. O te nofo pēr malo oli. O te oli ma o fia. I le whaulatanga lewo saunia ma ta pena I le tu. That is all that I need. O lo sanga I pē tātou ma le tele o fili. Au le whaololo ma au le nei tai au. O nei a vea fili ma ngā loi whaulatanga. O nei a vea fili ma whao ailo oli tu maua o mana fōa I mai le tu mo oi. Ma whai mea lofa mai a e ale lau ailea. Fai se ai le lau ailea. O I e feo fōfua I aini fe se singa. O I e tānu mi haini fe lotu ai. O le whaolotanga lea. O lea na tala no mai ai Habakuka. Sa Habakuka fo mai lea. E le tau fia le fili mana au. Ai o tutu mau le mawhai la le fili mana au a vese au mana mea lofa lea. That's me. That's mine. That was graciously given to me.
le mafutanga ai. Pa ia o le ekalesia ai. Ianga le leile tu e le nei vai asu. Samoa au fia ma poto le leitai au. Au mai e le whamanuia o le tua e wholau ai o tā sā. Au nei masau. Awai le masalo mia lava le alofo le tua mo e maa. Lana whaolotanga. Na iau mai ai le oli mo i tā ua. Ni ia tātū mauai se i o i le whaavavau. Se lau i vasifun mar whaarpis.
mai le lava poi no fa la taina ile tatu li faola. Na ia lo fai vai. O le o tau sila mai o mai ala ngā luenga ti akon. Au te mi foi fa pe nei e. E tu fisili e tangata ia te ia. Po tala whea ngai. Ma le talia ina le sakalameta. Pero se meta tau na tatu o mai e talisua. Po o ngatusa le futia ma le umele. O lo ato pe i ta ue le tauranga. Po lo iei se meo lo fa le tonu ai. Ale ia lo faiwa le ngā luenga. Tō mai o tō wau. Se i tātu whātu ese i le tua. O le i fonga o Samoa. Le i fonga o Etena fonga. A o le i fonga le tangata lavaia. Alofa tuno ai. Alofa tuno ai. Ia wha maangalo mai. Ai le iei se manatu ma se mātu langona. A o se anga ma se winga whaalia. Po la mātu tali sua ma talia. O au mea lofa pa ia. Wha maangalo mai. Mātu tau tino atu le tua ma tuli vai la ua fio. Le se ma leu o mātu whaia. O le atoa lau ngā luenga ono o i mātou. O le mawhai foi na atoa se mātou au nanga i la ua fio ono o i mātou. Ai peitai ono o la ua fio le alofa muti vale. Te le whaitawina le tangata ma ona sala. Ai au peo na mātou pūna na watu ma le anganga wha aloalo te mā, wha mā ngalo mai. A vea pēr le taulanga o Yesu le kiriso, ia moe mā ngalo ai mea uma. Mo ongo le anganga, ia atotoa i mātou i lau sila whangati. O le a mātou sanga i atu a wale sakalameta, o le talia ina o le tino ma le toto o le mātou a le i whaola. Alo whangia le tua, lau au whai ngā luenga te tofi. E vai i mātou ma mātou le lawa i le nei wha moe. A i e utu ina la mātou whatau wā. Alo whangia le tua o lau whanau o e o le atalia. Ia saunia i lātou. Ia ma ato toa o mātou loto mo lau a fio le tua ma le sakalameta. A o ngā luenga whaatino ma elemeni ma lona wha o ngā ina. Ia whaapa ia ma mana pēr le tua. A wau lau lava tino, ma lau lava totolea. O la mātou whaatu e senga lea. E alatu ia Yesu ki wiso la mātou ali i whaola. Amene. Fo maile saunoanga a Paulo. O te tui natu ia te o tau, le mea na maua ia u e ia. O upu ia. Fuma i lea lava po. Na whaalata i nai lea tali i o le tangata. Na i au pongi ai lea i lana au whai ngā luenga te tofi se i o mai se i lātou tali sua. Wa lātou wheo fōftai. O na whape nāo na ia tango ai lea i la areto. Ma na ia si tia i o lātou luma. Lea nganga whaaftai. Ma whape ana tala o lau tino le nei wa tofi. E whai masui o tau. I o tau whaile nei mea ma whaamana tunga i a teia. I aso tau te a ai. Ma ae ale tau mawhtanga. Sa whapena na ia whaaliwa i lea i le ipu. O le ipu o le whengainga. O le whengainga o sia i lau toto. Ia whapena na o tau talia ina ma le anganga whaaftai. Ma ia tau whatu pēa i whina ngalo maloto. A wā o aso tau te ai le nei a reto ma whainu le nei ipu. E tātou te whailoa tu pēlo na maliuti ngā. Se ia toi a whio mai. O upo ia o le sakalameta pa ia o le tātou o li i whaolo Yesu. A o le leo vai o la auto o auna. O leo a ngafa tā penaina le mamalu le ainga ti akono.
ma ua saunia lelei ma auā lona taliaina. Ae na o lenei, se i tātou sulaina lona alofa, lona anga lelei, e alei lona tino, ma lona toto. O le tātou taitai ti a kono la a wha leoina le anganga wha aftai mo le aweto. O le tātou taitai fono la a wha leoina le anganga wha aftai ia au wale ipu. Awina mai o tau finangalo, se i tu whaatasi mo mātou tangata, se i tātou bevi ima wha aftai a le tua. A whiopea ia, le atua mamana i rau no whaari pa ia marisirisi. Lau sila whanga le awa oalo wa e sila mai a mātou wangai le lao ai. Le sakara meta pa ia o lo ta oto ai le toto malingi o lau o whio ki riso. Le tauranga na fufua mai e te lema, na whātau nu inga i lunga i kōtoto. E sā tauro o mātou taua, sā tauro māta ngā mara inusia. O le māta ngā wa mātua mionga mā mātou angsa. Ua whātau tau fuha i ro waro pele, ta mai mā moe ele ese pōna. No le tū nōlo wa lofa, to e lawe aina le tangata ua angasala. Le vai lea na wheta lai ai e su lunga vai eli o se inu e le toi fie inu ai e whawawau. Nau mati o mātou o loto, ma ngā lala le fie inu i lea vai i e su au maia se o mātou wheinu ai. I te tai nai o mātou a mionga uma. Wha mangaro nai a mātou whale tonu uma. Ai mrua i ona mātou whapeifo. Awa le tamā. Whawhetai. Whawhetai lau whaolatanga. Whawhetai le tū nō roa lofa. Lau whaaloaro maualunga lea o mātou sapi ai. O mātou oli ai. O le a mātou tori eina le nganga o le whawhetai. Tu mau lau whiolovi inga e whawavau lava. Amen.
aso na whaalata i nai le tātou li whaolo Iesu. Na ia tāngoa i la weto ina wa mai ale lātou whaaftaisi tia. Na ia tofi, ma tofi. O lo tino le nei wa tofi whai masui o tātou. Ia tātou whaia le nei mea ma whaamanatunga i a te ia. Etena Samoa ma tātou talia ma le anganga whaaftai lau whaaurutanga. Tātou whaalongo le whaaftai pēna si tia. Na ia whaapea i lea. O la uipu lea. O le whea ngainga lea ua whausia i lau toto. Ia tātou talia ma whaaftai i a teia. Ma whai ma whaamanatunga. Ia i lana whaotaka. Talia ma whiwhia. O leo o mai le tua I whale.
ai meso I tu lafa penei. E sa ili matangi, mātu sa ili malosi. Tama, whaftailo tali manao. Wa tō tino le tama. Tō lau le tua, whaasoa mai le maftanga tina e ala ia wafiong pa ia. Ai le wata walunga le tua le whaoratanga pa ia o lau wafio I le sakalameta, o le tino ma le toto. O le nei la malosi ma le whaasilinga o mātu maua. Ta mātou fia mamoli atu pēr mo ohe. Ai te tau tō lua ina I mātua o mātou tau tua ma tau mwhai. Alo fangia le fauta ape atu fo I le nei vai asu. Ia mātou atu ia ma le mana o lau wafio lo ufitia I mātou. Ai atangia le lātou soifua ma le mātou ola. Toto martino lea o lau wafio. Le mātou tatalo fo I le tua wha manuia. Ia le tōtele o le kāle sio le mawhai na lava mai. Ia o atu ai lau wha soa pa ia ma lau file mu. Ina ia mātou tu mua I tusa pē I lau sila ma lau wha fonga. O le mātou tatalo lea. I le nganga fia ma le wha aftai. E ala tu ia Yesu Kiriso le mātou matai. Amene. O le mero whenga ruenga whamina mole lawa. I le pese lua se lau tolu sfulu. Lua se lau tolu sfulu le inga I le tua.
Le tua le vaipuna o le ola. Whaifo mai langi lo manuia le tuono le nei taulanga tau mawhai. Wala i le tūlai o lau whanau whātua i le nei taihau e mamoli atu i le anganga whaaloalo. Lo mato malosi e whaitawane o i eise sao mo lau ngā luenga i le nei taihau. I au ngā ma whaapaia a wale ngā luenga i aso whaiwhaipea. E o mai alo malosi. Au mai ele soifua malolo ina. Tului i lato. Ia i lo wanga le leile mawai. E wha wai lau ngā luenga i le lalo langi lei. Ono Yesu ke viso le ali o le ola. Wa wala tu wai le nei taulanga. Amene. Ialanga leo le tuan lewa. Whai ui ul whamoe moe o le nei aso. Toi au se taimi ona ta puni lea o le lau pepa o tala lei. Au te manatua. E leo se fusinga o se sifinga. A le tala lei o niusina. A upu foi ona nā te whale. Ua longo mo ana i tuipi. Whapea leo tau tai. Se au maia se fele. Moe le aso le ni. Te tonu di ta aufi le ua niusina. Fitai tunga la sunga le toina. Whaafofonga Samoa mesi alu tātonu lotu. Le ua, lau telema fele le tala le. O nino le whamoe moe o le ne aso. Pena whenga iai. E nganga whaaftai. Whaaftai no tātonu. A le whaafonga anga Samoa. Au ainga mawo o siasi. Pamalo whaaftai le awhio mai matala mai au. Ia wale nei aso. Mua le nei masina. O whai wiu le nei tausanga. Whaiva matuten whenga iai. Pamalo whai talo. Whaaftai le tapo inga le nei aso. Vi ia le anga leo le tua. Wale whamoe moe o taunu. Nua se tau talanga lau sunga le toina ma whamoe moe. Pamalo whai o le whaiva. Ngona e tino, le mamano le upo le aso le nei. Fitai tunga lau sunga wale ngā luenga. Pai ei masui le nu moli le ngang whaafitai. Ia wā whaiva na whenga iai. Tātou nulotu le nei aso. Whamalo whaafitai lau sunga le toina. Te talo, e maua pēle malo si le tino whaasilisili le ngang. Ia wā le whenga iai ma le ngā luenga. Anga leile tua e urua matua. Ia wale nei vai tau tātou whenga iai. Tātou ngā luenga i Etena. Fau manuia lo tātou nu. Wia o tātou o. Ainga whai ona tātou ai le nei asu. Ia leo mai tau watu ia. Ale sunga ia maunga. Ia mal whalitua leo tātou. Whai tāpo inga le nei asu. Ia meise nisi o tātou tau ainga. Anga leile tua. Le toi fo. Wia tātou nu manuia le sunga teitai. Whaftai. Oi. O pe ngalo au pau i au whamole leung whasisilako. Fionga ki a kongol kako whongkanga ngei. Pea mai ar sau nginga. Mal whaaloalo whafkai. Nawa o atu se le su mai fo i maletana mai au
e ala le tātou tapo inga tu sai fo i manei aso. O le ale toe to ese po toe whapopo a tonu wa si fia le tua ia se whaanga foi wa upel mautanei. Ia o le ala le tulai ia ona o tulanga foi pe ia masani ai le tātou e kalesia. Whaaloina le tātou matua whalenganga, wane au le sunga to ina ia Tofaeono ia whape foi le tina ngal wenga. Ia whafonga maia,
pa ia ma le mamalu le tātou nu lotu. Ai mei se fo i o tātou wō mai masani, tātou usa malo wa mawhai o na tātou whaita po inga li nei tai au. Ia au wāle tō lima foai. Le tō au mafola o no le tō sila sila, ia ila au auna lea tua, lo o whai mata i tai o le ngā luenga, ai sili ai pēr, le tō sila sila i lea tua malon ngā luenga. Le ise manuia i nei, na o lea tua e ou le manuia, ia whapeo na whātuntumu mea o whanganga oina, o no lo tō sila tanga i lea tua malon ngā luenga. O nisi o nai folanga mo le malu o le tātou e kalesia, ia tanga i fo le tua le tātou putini, ia whaasolonga, ia a wafo i nei vai aso la tātou sauni atu mo le lotu tamaiti, ia a tonu saustaimi, ia ona whaafonga fo i saunoanga le sunga toina, ia a wālea whaamoimoe. Lea wa talo sang mai le sunga le Taitei fono, a mai al samninga, ia ona tu muri rea le whamuni mai lea o le tātou e kalesia, ia nai mtaupu fo e fia tanoina. Nā watu fo i se whaasa launga, tu langa o le tātou fontanga, pe ion masani ai a le kalesia i lea masina, ma lea masina, ia ona o lea e whea ngai ma le lota maiti, ia lewa tu atu i tua, ia le tātou fontanga lea, ia i lea sae tu atu, ia e peiona whainoa nātu i ala i le tātou pengatau whailangi. O le, o nei forfolanga ia, nā na whaamanatu atu, ia o loo au ina pēr, ia tu langa o tātou family night, o loo au ina pēr fo i tau langa, ia e peiona masa ni aima, tasi ai le tātou e kalesia, ia na ona whaamanatu atu, ia o loo awa noa pēr laulau, ia a whapeo wa maua, ia leile whao o mai laulau, ia a wāia tātou ngā ruenga manalo luma foi, kulanga foi o kako e kalesia, ia nuia le sunga toina, ia manuia foi le tāpo inga le tina, po le wharetua toina, mei se le mamalu le tātou nu lotu nei aso soifua. Whamai au tō whaiese ngā ruenga, wa i uman manuia, o na tātou whapei whai lea, au nei ate i mātou. Ai ala wa whio pēle vi inga. Heo se langona le nā lelo no ia, ma la o tō au auna le nei wha le aso. I le wha longo atua o tō lau, le ngā ruenga o tō a au mawhola ma le lima fōai. Ia lea lawalo o lo le malo lo le kalesia i o tō whaivatausi. Wa le ngata i asu sa whapitoa, au le tātou mawhitanga i asu pēa. E le uma le muta lo o tō wanga le leima lo o tō walofa, mo i mā ua ma se mā whānawa o whea ngai ma le ngā ruenga. O lea wa mā ua fo i le neitai au, wa le ngata i le matai lotu. Ai o tau a inga, i me se le mamalu o Samoa, o au fia i le neitai au i le tātou tāpua inga. O lea e se mātala a whai. O lea e se mātali whai tau e tusai fwoi ma le maau lea, ma le milmelu sia. O lea o tau whae e, i aila o tau whai ngā luenga, le mānofu nofu i le ngā luenga, i le tumutumu maunga la o tau whaalo aloma la o tau whatupu. Le tua, se le ise le lei le tangata, au te langona lava e sua pele vai tafe, e le mawhai na tau fia lau wha manuia, alo i o whaiva, le anga le leima le sosia ma le tamau a ingo wa lātu saunia, tali whai tau atu le tua, tu sai foi ma le lātu sau i fua tau tua i ate oe. Li unga lua se tala, a wale mātungo fio le whale tā puai. Whai o le neita e au ma le nāfo i vai aso i le tātou iai ai i le whaletonu, e se ia le lei. Whaaftaiti a kono le moe mana tu natu le ngā luenga. O misi e mea e ai wai le sila sila ma le whaafafonga le tua a wa o fua wa aia ia o la auto o nanga. Ne o tō whaapeolo o alu vale le tino ma le malosi ma le tamao ainga le tua i eilo manuia ma lo sosia mo i lātou.
Whaftai ti a kono le saunia le lei foi le sakalameta. Whapena foi le tātu a inga i le au whai pese. Ma lo le vasenga lau wasafo. Ia i mise i foi le taitei pese ma le laulau. Le nau a watu ni whaasirisilanga. Ia i le a whaina whainga le fitu na ia. E tangaloa tusi ale e ka le sia. O lea le aonga sama le au televou ia on sai. A mai le whaasoa le ka le sia. Ia na tātu sanga i mai ai lea wanga luenga tāpena pena. O ma le whaasoa le ka le sia. Whaima le whaasoa le au televou. Ia na whaua wai lea le ngā luenga o le tātu lokta meiti. Lokta meiti le vai aso o mamua pa i ai o Samoa le ono. O i o le sefulu. O le sefulu le tai au ai woto ono whanau ia wo o mai. E whaia le ngā luenga o le papatisonga. E inisi o te walo e fia ui fo i le tūlanga. Ia vave whao o mai swafa ma ngō whanau. Ai mesi ai fo i ni tau loto lo ta pena i ainga. Ia whaman mole lava whao te ngia mai le folfolanga. Ia whao o mai whaman mole. Ia o nei tala ia a wale a so ma le wha moe moe. A le tu ua le neiva yaso. Anga le leile tua ia oi Samoa. Whaaftai maunga ma le ainga, mai se foi pa ia o le tātou au fia. Wo ma ainga e wa siasi mai le nei tai au. E iai le file mua o le tua i le toi tali watu. Lea lava o tau sila. O tau sila fia foi. A tau taliu mai ma foi mai ma to ai tau nuu mai le nei whanua. O tau ainga ia tau le tua le no whanau watu. E matala lava le whai tato o le whale o le tua. Ma le Etena fau. Ia ma o tau mamalu. Anga le leile tua i le tātou nu. Whea ngai ai matala vai o e mātutua. Me se ai foi le malo si anga o le nu i whe au mga luenga. La tō la a whai malanga. Leo ina peo o tau ai meise o tātou whanau lo tu utataru. Ia wale wha moi moi o a onga ma vaenga au le malo tele i Amerika. E le ma whai una ngalo i le tatalo. O e foi lo o pe pea le wha no ma le wha vavau. Tausi le file mua le tua. A sia pe o tau ma tātou i ana wha meisenga. Lotu te tele. Mai a upole aso. Au. O te tū mau pe le fia mo le oli. O le winga o le upu sapakuka. E whai o iau tala. The meaning of the name Habbakuk was embrace. O le winga nā le ingo sapakuka. Tali sapaia. Ka le sia, pau ale nao le anganga. O mai e tātou wheo fōwhai ma tali sapaia le tātou ngā luenga. Ia e sau statement sau no atu ai lea le taitei whono. O umana tu atu le whamanui e stasi o toa. Le tātou e ka le sia o tu ua i tātou ono tūlanga o tō whinga ma ngā luenga ma si itianga. Ia i le whamanui e le tua i a fui ava ma le ainga. Au tātou lo tutoi. For mai a sapakuka ma le winga lo na ingoa. Tari sapaia. Embrace one another. I think we're in a movement, in a moment of time, we all need embracing. Manuia le neiva yaso, ia maona fuafuanga o le a tātou whaiu. Ai le i whaiua, mana tua le whono tatalo. Whaafutai fo e le taulanga le whono tatalo leo leo, ma lo ngā lurue, e wha ma losi mai. I strongly encourage everybody, I know everyone's available. This is probably the most important worship service that Etena folk can offer, is prayer meeting. Because that's where the fountain of blessings come from. Iman wia le niva yaso, ai ola atatu whai ule titalo. Awa leo se me whaasino le tangata, ai tu mau i lau fio vi inga. Le tuane e whaofu i mātou i lau manuia, o lea wa mātou whaafo i atu i le anganga o le whaafutai ma le whaamalo. Ia mawalunga i peso vi inga. Leo ina i mātou i le niva yaso. A o mātou fauta ape a wāk fuafuanga māsani o le tangata. Nisi o mātou tau a inga wō ma o mea mamai. O le a sauni e toi foi. Tali watu i a inga ma le a fio anga manu. Anga le lei lau fio le tua fulau whaatasi mai lātou. A o mātou patupatia ma tāpua ia le lātou whainga malanga. O mai alo file muma lau manuia mo Etena fau. Ma ona tangata. Ia wafo i ngā luenga māsani o le neiva yaso.
Ia mātou sāwa vali ma le mautinoa ma le lotutele. E te le tu ulafo ia I mātou I le ala. Opo sapakuka mo I mātou ai peitai. Le ai o mātou e tu maupe le oli ma le fia. A wala ua fio ma lau whao le tanga. Ia tu mau mai ai mātou. Atoa ai ma lau whanau I le lalo langi atoa. Le manuia ma le file mua oile tua le vavau. Le alofa sa ili ma le la vea I o ke viso Yesu le li oleola. A ole malo si anga lo maua mai. I le tua lalo lo lava nganga pa ia tu mau le ia I mātou. Nei se I o I le wha lava. Amen.